Kal boisakini jorafruo watei wama haikai watei nokbar tei kothor haipiuka Chorilam adi blok ni Rongomala tosil bai khobjak Doria thol amchayo belai kheno nobar bai wati bai kothor bai kai wati waja okha jaga amoni bagai paksa lukurokni nokni tin nokbo pawai thangbai ka nainai di bomo haikai kothor klaikha Chorilamni Doria thol kamio